Mahamaya constituency lapen Korkanthi constituency keparlo Mensing Taro lapen Langtuk Rongpi arong kachehelat atovar along kekrong pu Dikrutpi alangroi along RCC bridge kaselam along sangti pen cement kaheno kipi aputhak rong arat atum ning kangsamse chepaklang. Kedamtang 2021 aningkan pen bangso RCC adelong kimrang pangchengponsi pining an ningkan hini plengtanglo. Labangso RCC adolong rong arat aphan kipipon thek apot Men Taro lapen Langtuk Rongpi arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso lapen EM Lunsing Teron aphan kachoro pajir rinti. Bonta labangso RCC bridge kaselampon along sangti lapen cement kipipon chokchepin pusi hadak arat atum pen ningje rinti. Kevang labangso cement enbomlo tame non an abangke angkleng dokoklo, lasi laso angkleng pen abangke chokche dei, lasi kaprek akimi puthot vanpi nangpo, lapen bali tame la non neli karjap therlong bali abangke reject detsi, akaprek abali, bali si vansi puthot dak jhalai mate cement tame pangvuipon nelitum kadokave rat theklong sar pensi pangvui nangji, lapen nelitum theklongle aphi ke pangvui longle, lapen laso kap a-cement jongsi pangvuilo putangte, baso so bali enpo te nelitum aphan nanghangvek nangji, nanghangdet pensi laso bali abangke use longji. Lasi la non kevui chok abali abang lake cancel vek nangpo. Kedamtang apor ahut setame sangti kaheno ke-en apot rat atum contractor aphan pudun-olo. Seta patoi tisi selam bor-idetlo. Non lethot ta akeheno asangti lapen cement kepathan tangsi enpon aret pusi hadak arat atum pen ningjepon. Apor nelitum kechepachini chu kangtung abangke ladak sangti abang. Sangti abang me-o-edet. Ladak, inghon lapuson ta medo, angkleng mokha lapen aduk-i lapuson asangti si non ladak kethoktang abang van. Si lapuson lo pute mo future aphan pinak apotsi memedetji pu nelitum kematha pensi pini pachinidunlo, kemesen asangti kevanji aphansi jasemet contractor akehai atum aphan tame chiningri. Lasi labangso aputhak Men Taro lapen Langtuk Rongpi arong arat atum pen Team Karbi Anglong atum aphan chiningri padopon. Nelitum along lapuson RCC bridge ke nanglevervedetji apot non nangkeselampi ahut mesen pen nangpaselampi ponji aphan contractor aphan nangpupi nangji pusi kethe keding atum aphan chiningripon. মইতো মহৰি মানুহ, এইটো মইতো একো মানে ক'ব নোৱাৰিম, কিন্তু যিহেতু আমাৰ ইঞ্জিনিয়াৰ আছে, হয়। PWD হওক, আমাৰ কোম্পানী ইঞ্জিনিয়াৰ হওক, হয়। সিহঁতে যদি বেয়া বুলি কয়, তেতিয়াতো বেয়া আৰু। তে ইঞ্জিনিয়াৰ কেইটা, অকলে আহিছে নে অহা নাই? চাই গৈছে নে যোৱা নাই? 4-5 দিন আগত চাই গৈছে। কি কয় ইঞ্জিনিয়াৰে? ইঞ্জিনিয়াৰে একো কোৱা নাই, একো প্ৰব্লেম কোৱা নাই। হয়। ইঞ্জিনিয়াৰৰ নামটো কি আছিলে? এইটো আমাৰ এই ইঞ্জিনিয়াৰ তপন sir. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.